Nakiti, tui laile hono hotá nai. Tui laile ar hono hotá nai to. Kela asé ngusun. No, no, kela mara de. No, no, kela mara de, tui añár beça niki hon? Ibar beça hoddon ni be, en hoddon na are. Añár beçare beça dhakor de corom no gore ne, ibar tor beça no gore, tor beça tui buli tor dhakor hotá ki to ne, en hoddon ne. Hoddon ne, tui hoito hoyedde tolla hoddon ne. To? Añáre golai no disi, ibare golai doi. Cedi bai no hái. Ne ale, héçar fale cedi nai nole. Iín atti hon, iín rozi gina suk aigiyé de. Gina suk, gina suk. Tui añí saile tore tor somman do hoñsai faijjum. Tui tarfore zaniba de añár nombor kella gurufot do. Añí tor cedot dua gori nedot tuli di ekkore somman ekkore los gori dim de. Añáre ar honikka gurufottu kol no dekon. Añár hotá saf Abdulla, añí tore mana gorir. Te honnán bebohar gora faribi de? Arekkán sim kinitam. Arekkán sim kini, tui bála thanki maribi, añí arekkán sim kinitam né? Ó, añcára hotá to hoi tákbo. Añcára hotá hoite gom hotá hoiddé no. Kiyór añcára hotá? Tui añcára hotá, tottú ibáre bála lagedde no, ibálla hotá hoódde. Kurban baade cónno hodún dibi bondú? Kurban baade bóle cónno diba, hobor diba, fañs bori diba na naki añí kissú dim bo, 500 bori aní. Zai re tui cónno diyar biya goribi. One no goriban? One diban hoi. Hotá añí durot hotá no hoi. Añáre hoódde kurban baade cónno dibo. Zani fúni ore goijjó sóddon ne, komiti ódde, eriyar komiti, mazi tazi inore giya gori, itare biya goribi, ibare biya goribi den nan. 11,000 tiya, 11,000 tiya, 11,000 tiya, 9,000 tiya hóros gora óiye. Tui bari mace 10,000, 15,000 don no ne. Tola dahá diya nola, tola beci moza duwa. Somosya nai, sa, sa. Sa, taire moza mari roziyar hañsa foribo diyan to bála zanos. Moza toza mari sori tori ore roziyar hañsa foribo ne. Óine? Óine? To zindigi ekkán. To rozi, yar age uggwá betinre dórile. Amerikattu dherai mani uggwar dórile roziyar hañsa foijje ne? E masuda, no de hotá hoito gom hotá. Zana kujja, kiyór no de hotá de? Kiyór no de hotá de, no de hotá. Munafek ke suda, tui na munafek. No de hotá, kiyór no de hotá de? Suddot zide no ne.